decir que lo que voy a contar no te lo vas a olvidar. Te canto un cuento, te cuento historias, por aquí y por allá. Historias que vienen y cuentos que se van. No solo hablo de princesas ni castillos encantados. A escuchar con atención este cuento bien contado. Te voy a cantar, también te voy a decir que lo que voy a contar no te lo vas a olvidar. Te canto un cuento, te cuento historias, y esto así va a comenzar. ¿A dónde vamos? Con atención. A ver. Lilo y Lola son hermanos y adoran pasar el tiempo juntos. Lilo tiene una alocada cabellera como son alocadas y divertidas sus ocurrencias, de color rojizo como el cabello de su mamá. Lilo siempre está sonriente y con ganas de vivir nuevas aventuras. Lola es un poco más pequeña, siempre con su cabello bien prolijo y rubio como el sol. En eso Lola se parece a su abuela Clarita. Lola siempre está atenta a todo, es cuidadosa y muy responsable. Adora jugar junto a su hermano Lilo y sus divertidas ocurrencias. A Lilo le divierte jugar en el parque. A Lola también. A Lola le encantan los helados. A Lilo también. A Lilo le fascina visitar la biblioteca de su barrio. A Lola también. A Lola le gusta mucho pintar con sus pinceles. Y a Lilo también. Comparten una gran habitación con muchos juguetes de todos colores y tamaños. Bloques, coches, ositos, muñecos. Pasan mucho tiempo entretenidos cuando comparten el juego. A Lola le gusta mucho cantar, bailar y escuchar música. Mientras que Lilo prefiere tocar la guitarra y la batería. Cuánto disfrutan invitando amigos a casa. Cuando salen a recorrer el barrio, Lilo elige su bicicleta. Mientras que Lola elige su hermoso par de patines nuevos. Siempre antes de salirse la escucha a Lola decir: Lilo, no te olvides el casco. No lo encuentro. Esta vez, mejor no lo llevo. No, nunca puedes olvidarte de usar el casco, las protecciones y las luces por si acaso oscurece. Hay que estar prevenidos. Uy, es que a veces se me olvida o no lo encuentro. Te voy a ayudar a buscarlo. Mientras tanto, te canto esta canción que me acabo de inventar. Ponerse el casco, ponerse el casco, ponerse el casco, ponerse el casco. Esta canción tiene un ritmo musical que es de Sudamérica y se llama malambo. Sí, a mí me encanta el malambo. ¿Y sabes qué es lo que me gusta hacer con el malambo? Me gusta acompañarlo con percusión. Pero como no traje ninguno de los instrumentos de percusión, se me ocurre que tenemos el instrumento. Nuestro instrumento. Nuestro instrumento, que es nuestro cuerpo. Por ejemplo, ¡qué bueno! Cuando cantemos el estribillo podemos acompañar percutiendo parte del cuerpo. ¿Se te ocurre alguna parte? Sí, la cabeza. A ver, la cabeza. Suavecito, ¿eh? Ponerse el casco. Ponerse el casco. Ponerse el casco. Ponerse el casco. Y así puedo ir variando. Por ejemplo, puedo hacer en el pecho, puedo hacer con chasquidos, con palmitas. Y así en la parte que se te ocurra del cuerpo. Vos ahí, espero que nos sigas. Buscate un lugarcito de tu cuerpo para percutir y seguirnos. ¿Lo practicamos? Dale.
ponerse el casco, ponerse el casco. Ahora me parece que estamos súper preparados. ¿Listos? Listo, vamos con esta canción. Ahí va. Nos siguen ahí, ¿no? Y el que se anima a bailar, invitado está. También. Ponerse el casco, ponerse el casco, ponerse el casco, ponerse el casco. Si sales a patinar o pasear en bicicleta, tienes que estar protegido de los pies a la cabeza. Ponerse el casco, ponerse el casco, ponerse el casco, ponerse el casco. Con casco, con rodilleras y protegidas las manos. Si te calzan los patines, debes andar con cuidado. Ponerse el casco, ponerse el casco, ponerse el casco, ponerse el casco. Bici o en patinete, ponerse el casco. Y respetar las señales cuando vayas circulando. ¿Cómo dice? Ponerse el casco, ponerse el casco, ponerse el casco, ponerse el casco. Ahora sí. Y así, Lilo y Lola salen a pasear bien protegidos con el casco en la cabeza. Te voy a cantar, también te voy a decir que lo que voy a contar no te lo vas a olvidar. Te canto un cuento, te cuento historias por aquí y por allá. Historias que vienen y cuentos que se van. No solo hablo de princesas ni castillos encantados. A escuchar con atención este cuento bien contado. Te voy a cantar, también te voy a decir que lo que voy a contar no te lo vas a olvidar. Te canto un cuento, te cuento historias. Y en el próximo cuento nos volvemos a encontrar.